Дунен Ӏилма Ӏомадеш вола саг ший а, наьха а сакхетам лакхбеш дӀавода. Цо Ӏомадаьр тахкар накъадоал итт шерашка. Денна дебаш, бухьдуллаш шовда санна, цӀенлуш, кӀоарглуш дола беркат да из. Дийша наха хьаяхачох, дийнаса лоархӀ даим наха пайда хьалуш, хӀама Ӏояздаь дитачох, ше дӀаваьнна вале а. Ӏилман беш ахка дикка къахьега деза. Дукха хӀама юкъе а дита, ший вахар цунца хетаде дезаш хул цу наькъа тӀа ваьнначун. Из чоалхане никъ хургболга дика кхетадеш, халонаш эшаеш, цу наькъа тӀа ваьнна хиннав Чопан Ян Весагири Орснан. ГӀалгӀай метта кӀоаргаленаш тохкаш, багахбувцама жовхӀараш гулдеш, бӀай мехка гӀулакха ший а, ха а, хьинар а кхоачадеш, къахьийга дӀавахачарех ва Ӏилманхо. Сона ховш, из Ӏилман болх леладеш саг вар из. Дукха цу Ӏилманхошца цхьана гӀулакхаш доагӀаш саг вар из. ХӀанз последнее время, я, ну, дагадоагӀа сона, из словарь ингушского языка оттадеш вар из, у него очень много материала было. ХӀана аьлча, са нана йолча, йоккха саг ма ярий са нана, из дукха дӀадаха хӀамаш, вот, по фольклору нашему дукха хӀама ховр цунна. Цунца цхьана хьаве, дукха ваьгӀа-ваьгӀа, дукха хӀама дӀаязде цунца цхьана. Иштта ди, цхьацца дола дешаш, мишта хулар ма, иштта. Вот так вот он занимался этим трудом, я знаю. ГӀалгӀай мотт тохкаш Ӏилманхой дукха хиннабац вайна юкъе. Царех цаӀ ва Чопан Яькъан Орснакъ. Орснакъ вовзаш мел хинначо тешал ду цун мотт дика ховш хилар а, гӀалгӀай оамал дика йовзаш хилар а, ший дунен чу мел яьккхача хана къаман гӀулакхах къахьегаш хилар а. Цо Нохч-ГӀалгӀай паччахьалкхен университете деша ягӀаш, тӀехьара тха паччахьалкхен экзаменаш йолча хана цига кулгалхо хинначарех а Орснакъ вар. ТӀаккха хийла студенташ Орснакъ бӀаргавайча, кулгалхо Орснакъ ва, из юкъе хилча атта хулар студенташта, хӀана аьлча, цун дегӀа оамал йовза а йовзаш, цун хоза гӀулакх довзаш, цун эздел довзаш, цхьа самукъадаьле, дукха унзара хетацар тӀехьара экзамен. Ший вахар Ӏилмаца хетадаь хиннад ала йиш йолчарех ва. Къона болхло из волча хана кхоачаш университет даьккха, юрта болх бе из дӀаваха, шу даллалехьа ишкола кулгалхо хиннав из. ХӀаьта ший вахар духхьал цу Ӏилмаца хетта хилийтар духьа, дӀахо а вай гӀалгӀай мотт кӀоаргагӀа Ӏомабергболаш, ишколера болх бита-бита, Шолжа-ГӀалий дӀаваха хиннав из Ӏилма тохкама институте болх бе. Чопан Ян Весингири Орснакъ ваьв 1937-гӀча шера декабрь бетта 29-ча дийнахьа Буро тӀа дукхача дезала юкъе. Ялх воше, йиъ йише хиннад цун. 1956-гӀча шера тӀехьа дикка Казахстане Костанай яхача городе юкъера ишкол яьккхай цо. Цунца деша ваьгӀав казахий цӀихеза поэт Сулейменов Олжас. Хийрача мехкара цӀавоагӀа хургвола Ӏилманхо 1948-гӀча шера. Бакъда шоаш баьхача коа чубаха аьттув боацаш кхычахьа баха ховш уж. Цу шера Нохч-ГӀалгӀай паччахьалкхен хьехархой институте деша отт Орснакъ. Эрсий, гӀалгӀай мотт, литература Ӏомабеш йола говзал караерзе. Из а тӀехьа дика дийша чакхйоаккх цо. Дийша ваьлча, йоккхача Ачалкхе ишколе болх беш хул. Муса, Орснакъ даь-воша фу саг вар ер, мала оамал йолаш вар ер, Ӏилма мишта дар укхун, нахаца гӀулакх мишта дар укхун, наха из дӀахьехар, шийна хов нахага декъаш хилар мишта дар укхун. Орснакъ, со ворхӀлагӀча классе волча хана дукхагӀа везар сона, тха директор школы волча хана, венача хана. Цу хана денз цхьа ворхӀлагӀча классе, в 64-м году, 64-гӀча шера. Тхоца бувзам болаш, тхо дукха дезаш, тхо да-воша ма кхин дарий хьал, тӀаккха тхона даь-воша, да мо хьехамаца, гӀулакхаца лаьтта саг вар ер. Даьла къинар бакъ ма тхона, сона мел волча хана сага човхам баь саг вацар из, хьехам баь боацар. Из ший динцеи, ший оамалцеи хьех саг вар-кх из, учитель вар-кх из, хьехар. Дог кӀаьддолаш саг вар. Тхоца, тхо хьаста саг ва из, тхо бой ма дарий цу хана да воацаш. Тхо хьаста саг ва из, тхоца дика хинна саг ва. Из массанеца вар дика. Маца. ХӀанз из мо саг вахаре, из мо саг леларе аьлча, къаманца хала аьлча, ва аьлча, доккхал дергдолаш. Е Орснакъ кхыбола йоазонхой мо ер вовзаш, ер шийна цига иха, ма вий хьона ер, фу дар укхун, мишта дар укхун, Ӏилма мишта дар укхун, нахаца гӀулакх мишта дар укхун. Орснакъ вовза тоъал ха яр. Со кӀезиг-дукха цецйоалар цхьа иштта, Ну, оаз цхьа чӀоагӀа яцар цун, ну, ше оалаш дола дош меттане оалаш, хоза оалар цо, цхьа шортига оалар цо, из де доацаш. ТӀаккха цкъаза хетар сона, тӀехьа, са вар цхьа сиха саг вар, цӀен-да. ТӀаккха аьнна хетар сона, тӀехьа доккха хӀама деций, иштта хулаш хиннаб-кх нах аьнна. Ӏилман никъ харжар духьа ишколе болх бита, Шолжа-ГӀалий тӀа ваха дӀавода Орснакъ. 1969-ча шера Ӏилма тохка институте балха аравоал из. Мохк кӀоаргагӀа тохка волаву цига. Филологе Ӏилмай кандидат хул цох 1992-ча шера. Институте гӀалгӀай метта отдела кулгалхо волаш болх бу цо. ГӀалгӀай дешаш гулдеш, уж хьадалара овлаш тохкаш къахьийгад Ӏилманхочо ше дунен чу мел ваха. Из гӀалгӀай мотт ше хьийхар цо. Из, дий хьона, из мотт, дий хьона, бераш, дий хьона, дӀаэцар чӀоагӀа. Казахстанера дукха хана, цу хана цӀадаьхка ма дарий, со се вар Казахстанера цӀавена, диълагӀча классе вар мотт сона. Из, дий хьона, дӀахьалха доахаш, из безабалтар цо ученикашта. ХӀанз са новкъостий ба цхьабола, дий хьона. Цо, дий хьона, Ӏомаяь стихотворенеш, вай гӀалгӀай поэташ, цар язъяь стихотворенеш, хӀанз а тӀехьа шаьра Ӏоешаш, дагахьа уж Ӏоешаш, из ховш. Орснакъо Ӏомаяьй тхона ераш. Орснакъо, дий хьона, дукха еза ялтар, безабалтар тхона вай гӀалгӀай мотт, оал цар хӀанз а. Иштта саг вар Орснакъ. ТӀаккха кхы а белхаш леладир цо, цул тӀехьагӀа научно-исследовательски институте болх бир цо, научный сотрудник волаш, цул тӀехьагӀа заведующий отделом волаш, ингушским отделом. Это уже в Грозном было. Иштта моттиг лелаяьй цо, дий хьона. Орснакъа белхаца, цо баь болх бовзаш, дезалхо ма вий цун, цун вӀаштӀехьадаьнна кепа тӀа арадаьнна, цо арадаьккха болх а, цун вӀаштӀехьа ца бола биса болх а дагабоалабе аз белхаца. Ше дӀа ма валхача метте тохкаш хиннав тха, да, дешаш, тайпаш, фамилеш, хьаяьнна моттиг, кицаш, фаьлгаш гулдеш, дӀа а яздеш, из болх беш вар. ТӀаккха дукха материал яр цунга. Цо хьагулъяь, хьаарадаккха дезаш, издать даь, печатать даь, цхьан тайпара хьаарадаккха дезаш. Дала аьнна дале, хьаарахийцаргья аз, хьожаргва со, вежарий, воша, йижарий, цӀагӀа ма волча новкъостал даь, хьаарахийца словарь, цун на память, цун хӀамар, цун из дагавоалларгволаш, цо баь болх бусалба болаш, вай къаман, вай республикан, вай наха, из болх, цо баь болх бусалба болаш хьаарахийца хьожаргда. Цун йишийга найц вар ИбрахӀим Оздоев. ТӀаккха эггара хьалха сагах оалаш хилча, из хьаваьнна моттиг, из цун йихи хинна гоби, из хьоабе безаш ба, хӀана аьлча ИбрахӀим, Оздоев ИбрахӀим цӀихеза вай исследователь, гӀалгӀай мотт хьехаш, оттаяь словарь цу наха вовзаш саг вар. Из бахьан долаш, саг хул яхь лаьца, хьагӀ я, но хьагӀ из яцар. Цун яхь яр цун, хӀана аьлча ИбрахӀима яхе ший цу книжка из деш, цу йоазон, цун йоазонца вӀашагӀкхеташ, из дешаш, кхы дикагӀа хила гӀерташ. Яхь йолаш саг вар из, дагачи вай къаман литература, вай мотт айбе безаш, вай культура, вай этнографи, истори, хӀана аьлча цу хана патриоташ оал-кх вай царех. Из цу юкъе патриот вар. Къамах дог лазаш, мехка гӀулакха дӀаотта массаза кийча волаш хиннав Ӏилманхо. Балхара мукъа вале, мукъа веце, юкъарча хӀамай овсаре дакъа лаьцад. Вай мохк хьакхоллар, вай кхуврч хилар чӀоагӀа ловш хиннав. Цига а юстара лаьттачарех вац. 1973-ча шера денз мехка гӀулакха къахьегаш дӀавахар из. ГӀалгӀай халкъа шоллагӀа, кхоалагӀча съезде делегат хиннав. Даиман къаман гӀулакх дувцаш, статьяш кепа етташ, бувзам лелабаьб газеташца, кхыйола хоамий прессаца, телевидене, радио гӀолла. Ший къаман чӀоагӀа яхь йолаш саг вар. Цун яхь ялар фу дар аьлча, гӀалгӀай мохк оттар дезар вар ер чӀоагӀа. Вай Шолжа-ГӀала тӀа цхьа вӀашагӀкхетар ма хилларий, гулам хилар цига, в 73-м году. Цу хана непосредственно цу юкъе дакъа лацаш вар Орснакъ. ТӀаккха со как раз дийша вена хьалхара, хьалхарча балха волаш, ва безам болаш хилар со. Цига цу хана наькъаш дӀакъайлай, гӀалгӀай шурал тӀа мел дар юхаверзавеш, чӀоагӀа гӀулакхаш ма дарий цига хана. Орстнакх ше дог лазаш вар вай къаман, вай вахарах а, леларах а. Вай республика хьакхеллача хана, цу хана цӀагӀа вар из, дог лазадаь вар из, иштта дар цун къамаьл цу заман. Из вар дер. 89-м второй съезд нохчашка Грозне хиннача хана, 89-м году второй съезд ингушского народа яхаш цхьа гӀалгӀай хьавӀашагӀкхийтта, цхьа резолюци вынести яь, цу хана дӀаболабаьбар цар из болх, вай хинна государство. Второй хӀана яр из? Первый в 19-м году хиннай, 1919 году первый съезд хиннай, цу хана ингушский автономи хиннай, государственность. ТӀаккха ер второй яр, цигача дакъа лоацаш вар из. Цул тӀехьагӀа третий хиннай съезд в 91-м году. Цу съезде дакъа лоацаш хиннав. ТӀаккха дагадоагӀаргда шоана вай лоалахоша, вай вежараша шоай суверенитет объявить даь, отдельно государство хургья аьнна, цу хана вай цхьа референдум, ну, цхьа ур лаца дезаш дар гӀалгӀаша. Е отдельно дӀагӀоргба, е Россица дӀагӀоргба, цу хана дукхачар Россица дӀадаха деза вай яхаш, цу юкъе тха да вар, Россица дӀадаха деза вай. Новкъостий беза лоархӀаш, цар сий лакха лоаттадеш хиннав Орстнакх. ГӀалгӀай мохк хьакхеллачул тӀехьагӀа вайцига хьайийлла Ӏилма тохкача институте болх беш хул. Къахьийгад цо воккхагӀа вола Ӏилман болхло волаш. Мальсагов ИбрахӀим вар эггара хьалха воагӀар. Дахкигов ИбрахӀим вар вовзар. Мальсагов Абу вар. Уж вӀашагӀкхийттача, царна даь-воша ма варий, царна истола тӀа Ӏооттадаь, дукха хоза къамаьлаш дувцар цар. Шоайла дуаш, моллаш багӀаш хилча, дий хьона, шоайла дог безаме, шоайла цхьа дагара бар-кх уж. Дагара. Цар оалаш дола хӀама, эггара хьалха оалаш дар, вай къам аьле оалар, вай къам, вай къам хьалдаккха деза, вай къам, гӀалгӀай мохк бинца бабац аьле. Цу хьакъехьа къамаьл дувцар цар массахана, мишта фу дича бакъахьа дарий, мича аьлча бакъахьа дарий, фу яздича бакъахьа дарий, фу дийцача бакъахьа дарий, мала кепа тохаргьяр вай аьле. Цу хьакъехьа сона чӀоагӀа хоза хетар цар деш дола къамаьл, сайна, сона мо кхычарна цар дувцаш дола къамаьл дега Ӏаткъаш дар, хоза хетар тхона. Вай кхыбола Ӏилманхошца массаза бувзам лоаттабаьчарех ва Орстнакх. Тхона Оздой Фирзас, Дахкилнаькъан ИбрахӀима каст-каста хьавора Орстнакх, вай мотт тохкаш, вай метта хьал дика товзачарех цхьа Ӏилманхо ва шоана Орстнакх аьле. 1992-ча шера вай лоалахошца хатар нийсденнача хана Шолжа-ГӀалий тӀа юстара хьахайна ца а вагӀаш, ший халкъаца хилар Ӏилманхо. Наха шийна мога гӀо а деш, хьаькъалца, сабарца наьха чов а еш, хьехамаш деш. 30 октября, 30 октября уже из цига вар, 92-й год, хьалха хьирашкахь события хиннача хана из цига вар. Нох цӀаваха Грозный вар из. ТӀаккха из хеза 30-го хьавена вар из, Назране райсовет хинна моттиге, цу хана, тӀаккха цул тӀехьагӀа президентский дворец хилар цигача, цигача цу хана Ӏаьдала дамаш дар вай укхаза. Е государственный цхьа структура яцар, цхьа хӀама дацар, представитель президента ва яхаш цхьа саг вар гӀазкхи. Из дӀавахар, из событеш хилла, кӀира даьлла. ТӀаккха цига хинна гӀалгӀай, цигача хинна гӀалгӀай дӀабахаб. ТӀаккха цигача цхьа более-менее цхьа иштта инициативный нах, дог лазараш, ну, цу хана хиннараш, Ӏаьдала болх бераш, 10-15 саг, 20 саг примерно хьавӀашагӀкхийтта, цу хана ди-бийса йоахкаш цигача, е кӀезига организовать де гӀерташ, организовать де дезар фу дар цигача, из дӀахо гаьна ца далийта, цига хинна проблемаш кхы кӀоарга дӀа ца ялийта, цига наха кӀалхарбоахаш, ну, из цо фу болх беш вар цигача, информационный болх беш вар из цигача. Аз дукха нах латтар, дукха нах латтар площаде дӀаэтта, кхы дийнахьа кӀира латтар, дукха латтар нах. Цу хьалхашка, цу здани хьалхашка дукха нах латтар, дукха адам латтар цигача. Из через, по-моему, час-два, примерно, цхьа ха яр. Из микрофонаца араволаш, хинна ситуаци, хинна положени, хьал, ер да шоана, положени иштта я шоана, хургдолаш из да шоана, хьатӀавоагӀаш ер ва шоана, хьакӀалхарбаьннараш ераш ба шоана, хьакӀалхарбаха безараш ераш ба шоана оалаш, иштта информировать деш вар из. Цу хана, цу хинначарна дагавоахаргва из. Чопанаькъан Орснакъ шийгара хоза гӀулакх гойташ, шийчарца а, наьхачарца а ваьха саг ва. Ӏимерза, наьха мотт ховш, дӀадала хьаькъал долаш хиннав из. МалагӀа гӀулакхаш дар укхун, малхбоацачунцара юкъмоттиг мишта лораеш вар? Ну, Орснакъ, дий хьона, тха лоалахо вар, мишта ду хьога. Юрта хӀама хилча, общий хӀама хилча, юкъ лоацаш, хьехар деш, хьехар хьаэца мегаргдолаш. Цунца дийнахьа сарралца хьо вагӀе, дий хьона, кӀаьдлуг воацаш, цхьавола саг хул кӀаьдвале, дий хьона, минутах хьо ваьлча. Из, дий хьона, кӀира хьо вагӀе кӀаьдлуг воацаш саг вацар. Дуккха хӀама объяснять дора цо, укхаза долаш да хӀамаш, вайна Буро тӀара бӀеха Ӏобаьхка нах ба, Грозне хьабаьхка нах бар, ераш Грозне бӀеха хьабаьхка, тхо Буро тӀара да. Цу Ӏобаьхка наха, дий хьона, къа чӀоагӀа хьегаш вар. Ший могаш тайпара, ший дезал кхо ца беш, дий хьона, дӀабахар, хьавар, сага эшаш да гӀо-новкъостал, цу хӀамах, дий хьона, камаьрша вар, ала хӀама долаш вар, дий хьона, де новкъостал долаш вар. Укхаза комисси йоагӀа, дий хьона, дӀа нах баьхкаб, дий хьона, аьнна хӀама аьлча. Эггара хьалха хоаттар Орснакъ вар, Орснакъ веце, юкъе Орснакъ вале яц, дий хьона. Цига гӀулакх хургда шоана, укхаза города доагӀаш да хӀама а хов цунна. Укхаза Ӏобожа вар наькъа гӀулакха, юрта гӀулакха, дий хьона, мохк гӀулакха чӀоагӀа къахьегар цо. Хьожаш саг вар Орснакъ. Укхаза дукха яхар фу дар, дукха дешийта дезар вай. Вай молодёжь дукха дешийта дезар. Нах харц бац, дий хьона, если деша хуле, хьаькъал долаш хуле, ший сознани хургья цу сага. Дика дар, во дар, мишта хила деза, ховргда цунна дика. Массахана стремлени яр цун, дий хьона, сагаца деша долаш. ВаллахӀи, вӀаштӀехьадале оалар цу сага, дий хьона, дешийта цунга. Къахьегийта, фуннагӀа де, дий хьона, деша долаш хӀама хьадеза сага, дий хьона. Тхьовра хьалха а яхар, дий хьона, боккхийча наха яхаш хиннад из. Хьаькъал долаш вале, хьаькъал Ӏомаде вагӀийта. Кулг говзал яле, кулг говзал Ӏомаде вагӀийта, дий хьона, хӀана аьлча мала плотник вале, сапожник вале, портной вале, любой по профессии. ТӀаккха цу хӀамах чӀоагӀа из дора цо, чӀоагӀа интересоваться дора цо саго из хӀама дергдолаш. ХӀана аьлча ца ховш, дий хьона, дийша-дийша цӀа а вена, болх хьабе ца ховш саг пайда мишта ва? ЗӀамсаг волча хана ансамбле а ховш хиннав из. Вай ансамбль, вай ингушский ансамбль яр, чечено-ингушский ансамбль яр цу пе. ТӀаккха цу юкъе халха воаллаш, цхьа ший тайпара воаллар из халха. ТӀаккха гаьнара, ай, Орснакъ, юххера вай партия, тоам бац вайна. Вай гаьнара да, гаьнара бӀарахьежача, тоам болаш да вай гӀулакх, аьле. Ай, зе даг мичад аьлча, вай иштта да, аьле. Цхьа ший тайпара кӀаьда саг вар-кх, кӀаьда саг. Дика саг вар. Дала къахетам болба цунах. Валаре, чӀоагӀа дика долаш дар, но воацаш хилча, Даьла хила ма йий, массанега вайга кхоачар, сога кхоачар, массанега кхоачаш дар. Тхона массанена тахан дагавоагӀаш, веза везаш, дий хьона, Ӏоажала да хӀама мичад, чӀоагӀа эшаш саг вар из тхона. Тха корта баьнна ала йиш йолаш вар из. Майрра. Иштта хӀамаш да. Дешар, из дора цо, деша деза оаш яхаш, тӀехьленга хьехам беш весет дора цо. Со кӀезига харцахьа вар, бакъдар аьлча, зӀамига волаш, Ашалхе Ӏовенача хана. ТӀаккха сога хьехар дора деша яхаш. Дийша-м дийшар аз, дий хьона, но цу хана, цул тӀехьагӀа дийшар, уже я взрослый был, заочно институт яьккхар аз. ЧӀоагӀа хьехар дора. Дешарца мара вай, дий хьона, низ бац шоана, дешарца мара, дий хьона, вай хӀама хьалъайларгдац шоана. Дешарца мара, дий хьона, вай леладе дезаш долаш дола хӀама, вай леладе дезаш дола гӀулакхаш миччахьа законаца, закон дика ховргда дийшача сага, оалар цо. Ше фу де деза, ше малагӀа де деза, малагӀа дита деза. Из ца ховш вола саг, дий хьона, дийша ца дийша вола саг къа долаш саг ва, оалар цо. Деша, оалар. Ну, ладувгӀар оаха цунга, бакъдар аьлча. Аз тха е даь-веший къонгаш, цун веший къонгаш, берригаш дийша ба. Институташ яьха ба, белхаш, балха болаш ба, белхаш леладаь ба. Со ше, бакъдар аьлча, пенсе ваха ва. Иштта хӀамаш да, дий хьона. Балха а, цӀагӀа а цхьатарра волаш, гаргало лоархӀаш, ше везийта ховш ваьхав Ӏилманхо. Цхьабараш Ӏилмо, Ӏаьдала балхаш, еррига ха дӀа а лаьце, гаргарча нахаца хийра бувлаш хиннаб хьалха. Бакъда Орстнакъ массанахьа а кхоавеш хиннав. Из мишта вар аьнна, ала йиш йоацаш дика вар, къамаьл да а дац. Цул дикагӀа волаш ягури цхьа со саг бӀаргавайна вац, со маьре енача хана 10 класс яьккха баьнна вар из. Цу шера дӀа ца отташ, виса-виса хьал цӀа ца боагӀаш, шоллагӀча цӀа вена этар из пединституте, Грозный. Дика яхе а, дика дезалаш дика да вар. Сесага дика мар вар, гаргарча наха дика гаргара саг вар. Дика дезал ба, дика сесаг я. Мами, Мами оал цунах, Мами оал, Орстакх цхьан сагаца вувца йиш йоацаш дика гаргара саг вар. Гаргарча мел волча сага дукха везаш. Гаргара моастагӀа мел вола саг цунна дукха везаш. Массанеца таро луш, дика вар, дика вар ма алалаш, дика семья яр цар берригаш. Виъ воша я, йиъ йиша я, диъ дараш со йийнача хана. Иштта безаме даьхад тхо, чӀоагӀа дика гаргара саг вар. КӀаьда саг вар, варий? ЧӀоагӀа кӀаьда вар. КӀаьда вар дезарашца, вешийчарца, массанеца. Вахара, вара, последний висавар тха гуш дӀа а баьнна. ЧӀоагӀа гаргало лоархӀаш вар массанеца. Хьалха баьнна, диканта-вонта вахара, вара, деррига доал цо леладар-кх вож вежарий дӀабаьнначул тӀехьагӀа. ХӀанз тхан цига хьалдахача, цхьа городе дахаш дар тхо. Тхан цига хьалдахача оалаш: «Мичай вай? Яа хьаяьннай укхаза», — аьле, шийна ер дӀадавахе, йиъ дӀабодар из. Дика гаргара саг вар, хьа из вожа доацаш, хӀанз сона тӀа кура ма бий вайна нах. Из вувца йиш йолаш вацар моллагӀча сагаца. Акхарна юкъе бар безам, барт, вообще акхар цӀаха, шоай цӀагӀара Ӏомадаьр мара сага ховргдолаш, цо ший цӀагӀара Ӏомадаь эхь-эздел, цу нахаца леладаь, ший цӀагӀара шийна бӀаргадайна хӀама нахаца леладе гӀерташ, ший вежарашта юкъе из леладе гӀерташ, нахаца яхь лаьца хьавоагӀаш саг вар из. ТӀаккха каст-каста конференци ухар ераш, Буро тӀа болхар, Нальчике болхар, Гуржий мехка болхар. Цул тӀехьагӀа цӀабоагӀача хана Буро тӀа соцар ераш, тӀаккха Орстнакх ма варий Буро тӀа ваь. Са цӀен-да вар цига Шалдоне ваь. ТӀаккха шоайла къовсам бора акхар, тха моттиг дикагӀа я, тха цӀенаш дикагӀа дар, тхо дикагӀа дар. А шо уж дикагӀа долга, цун духьа шун найц хиннав са, оалар Орстнакхас. Иштта шоайла бегаш беш бар уж. Цу хана научно-исследовательски институте болх беча хана чӀоагӀа лоархӀаме, лоархӀаш нах, саг вар Орстнакх. ТӀаккха цул совгӀа дика гаргара саг вар. Цу Буро тӀа ухаш а, из Буро мишта ховш а дукха нах бацар цу хана. Сона чӀоагӀа, вот, дагадоалаш да из момент. ТӀаккха са да-нана долча гӀус ший гаргало хьахинначул тӀехьагӀа, со яхача метташка Аьлтий-Юрта вера из, ший устнаьна-воша лоархӀаргволаш, устагӀа бахьаш, устагӀа царна юъ-мала хӀама яхьаш. Берригаш нах хьагулбенна, дӀавовзийта ше, молла хайта, тӀаккха цул тӀехьагӀа постоянно массахана са да волча, нана йолча боккхий нах ма барий уж, воагӀар фу эш, мала эш аьле. Дика мо хилча, юхе хьаоттар, эггара везагӀа вола гаргара саг санна. Барт болча беркат даьхад вай даьша. Иштта барт болча цӀагӀара хьавоагӀаш хиннав тха турпалхо. Иштта ший дезал кхебаьб цо цу мухӀарех хургболаш. Орстнакхе пхи воша вар: Ахьмад, Махьмад, Орца, Бийсолт, Бексолт. Йиъ йиша яр: Тамари, Лиза, Роза, Фуна. Ахьмад нах Сибре багле дӀаваьннавар. Махьмад Казахстане цига дӀаваьннав, цига социальни кӀоажал хинна. Бийсолт, Бексолт, Орца, тха да, цар йижарий, Фуна Казахстане дӀаяьннаяр. Уж кхо йиша, виъ воша цӀабаьхкабар. Шоайла чӀоагӀа тийра бар, шоайла дукха деза дезаш, лоархӀа лоархӀаш, иштта дика бохкар уж. Дика даь-вежарий, дика даь-йижарий бар са. Сона дага мел доагӀа, зӀамига волча хана денз са да, нана, нана Музарнаькъан, са Хава яхаш я из, Наьсаре кертера. Маьре йоагӀача хана дийша ягӀаш яр из. Цу хана денз чӀоагӀа барт болаш, тайна, барт тайна хьабоагӀаш бар уж. Царна дукха ха йоацаш, отеца ожал кхачале, къамаьл хиннадар са, отецага аз къамаьл дича. Вал, шо тӀа мел дахача хана шоана, сона бӀарга мича дайна, шо ийгӀа, из къамаьл деш, мишта хилар шун, вал вас йоацаш дӀачакхдаьннад шо, яхаш. Хаьттар аз цу хана. Из аз аьлча, отеца аргдар сога: я вас йоацаш вахача моттиге хьа мича хул, хӀаьта аз вас хургйоацаш дий, цунна да ший деш дола къамаьл совдар ца олаш, ший боарама мара ала дезача моттигашка ца олаш, иштта дӀачакхдолаш хуле, тӀаккха барт хул, ТӀаккха вешта саго барт, ший батихи дийнар хьаволаш хилча дий, цунах барт хургбац аьнна. Цудухьа вӀаштӀехьадаьлар тха да чакхдала аьнна. Шаккхе да-нана цатара дукха дезаш дар тхона. ЧӀоагӀа барт болаш хьаболаш бар уж. Отец ший диссертаци хӀама яздеча хана, ший болх беча хана, нанас новкъост хулар массахана. Кхыча болх беш йолаш, печатать деш цунна, диссертаци новкъостал деш цунна, ший балхара мукъа ялаш, бийсан болх бе безаш хулар из, тхо зӀамига дар цу хана. ТӀаккха садике дӀадахаш тхо, бийсан балхара чуйийча, кӀаьден йолаш цар отец царна ахин, цунна новкъостал деш хьабаьхкаб уж, тӀаккха цудухьа безам хургба шоайла из да-нана. А из тхона бӀаргагуш, хӀанз а йолаш я тха нана. Отец дӀа ма ваьннавий, къахетам болба цунна. Къаман юкъе дийша нах дукхагӀа хилар ловш, наьна метта хьал дагадоаллаш, ваьхав метта говзанча. Кийчдаь дукха дешаш чулоацаш дош лоархӀ хиннад цун. Иштта дешара наьна метта учебникаш оттадеча дакъа лоацаш хиннав из. Муса, ер мотт, ший тохкаш бола мотт, шийна дукха безар, из цхьаккха шеко яц. Шуга ер гӀалгӀай мотт Ӏомабелаш, ер шаьрабелаш, ер шоашкара наха дӀакхайкабелаш аьнна оалаш варий из, хьадеш варий из? Сона чӀоагӀа строительный факультет дукха езар, нефтяной институт. Сона дага мел доагӀача хана цига ваха гӀерташ вар со. ТӀаккха иштта Ӏа яхача тайпара гӀалгӀай мотт аьлча, гӀалгӀай Ӏилма хьалдаккха деза, гӀалгӀай мотт оттабе беза, мотт оттабе беза, литература да вай, дашанца аьле, иштта къамаьл дора тхо. Цо аьле аьнна вахар со филфак, Шоржалда, филологический факультет, национальное отделение. Лингвист ма варий сам по себе. Лингвистически болх бе, тохкам, цун непосредственный руководитель, цун хьалхаваьнна, цун болх лелабер тха Оздой ИбрахӀим вар, из вайна шоана вовзаргва, писатель вар, и учебник яьккхар цо, гӀалгӀай метта учебник. Цун хьалхаваьнна, цо хьехам беш, цун де дезаш дола гӀулакх леладеш ИбрахӀим вар, цун из деш. ТӀаккха цар тохкам, из ингушско-русский словарь дар из, цу хана чӀоагӀа боарам болаш, чӀоагӀа, дий хьона, наха дезаш словарь дар из. Цу хана эггара хьалха арадаьккхар из вар Орснакъе ИбрахӀиме. Непосредственно цу юкъе редакце хинна вар Орснакъ. Ну, дошалга оал цунах, из словарь хӀанз а тӀехьа долаш да, ну, цул тӀехьа кхы доккха даь, шера даь, дӀа ма дахадий из. Ну, доладаьр, из дӀадаха доладаьр, кепа техар Орснакъе, ой, из ИбрахӀиме, е Орснакъ цун новкъост волаш вар. Цу мо сага, дий хьона, дийша хьаькъал долаш вола саг выдвигать де хьожар из. ФуннагӀа де, дий хьона, цу дийша саг накъаваргва вайна, кхоана къаман накъаваргва из, ший дезала накъаваргва из, аьле. ХӀанз, Ӏумар, ер мо лоалахо дӀавалар боккха эшам бий? Дий хьона, лоалахо дӀавалар, конечно, боккха эшам ба, дий хьона. Дика нах юкъе дӀабалар вайна, лоалахошта, къаманна, мехка, дий хьона, дагаденна а ма дий из, дика саг дӀавалар хала. Дукха дагавоалаш хул дика саг, дий хьона, дӀаваьлча, Даьла, дукха хьаийца хиннадалар оаха царга цу хӀамаш, дий хьона. Дукха хаьттадалар оаха дийна волча хана, аьнна. Лоалахошца царна чӀоагӀа тӀера вар из. ГӀулакхаца вар, дехьа вагӀе, сехьа вагӀе, фу эш хьона, мала эш хьона, мишта да укхаза гӀулакхаш, мишта да вахар, мишта да дешара, малагӀа новкъостал ду аз, малагӀа чӀоагӀа фу ду аз, яхаш, массанена цхьа интерес яр цун, дий. А укхаза тхо хӀанз Ӏохайша дахаш хул, наӀарга тӀа укхаза коа даха хул тхо. ТӀаккха гонахьа лоалахоша оал: «Валла, валла, цу Орснакъа юкъе хьа мишта воал хьо? Кагийча наха юкъе хӀана вац, цун юкъе хӀана вац?» Аз аьлар, цунгара мара хьаэций, оалар аз, аьнна. Хьаькъал, иман, гӀулакх, дий хьона, цудухьа дукха цун юхе тӀа сона. Уж мо бола нах вай, дий хьона, лерхӀам бора, уж мо бола нах вай лоархӀар, яхаш, вай гӀулакх дика хургдар, яхаш сона. Меттаца къахьийга Ӏийна вац Орснакъ. Цо дукха вай гӀалгӀай тайпай овлаш, уж хьадалар, цу хьакъехьа къахьийгад. ХӀанз цхьа масал доаладергдар аз. ТӀехьара из экзамена тхо дӀачудахача хана, са тайпанца шийна хеза йоацилга хьагучадоаккхаш, экзаменна хьаарадаьнначул тӀехьагӀа хьатӀавена, лаьрхӀа тахка эттар из. Фу тайпа да шо, шун хьанца да шун вошал. Из цо хьагайт цун къаман хӀаманца бала хилар, из даиманна ший из болх миччахьа из вале, бизза хьа болх кхоачашбеш хилар. Таханарча дийнахьа Орснакъа цӀи яьккхача, оал-кх, тамашийна Ӏимерза, оамалца, хоза гӀулакх долаш саг вар Орснакъ, аьле. Эггара лоархӀаме дар хет сона, Орснакъ из кийчдеш хиннад дошлорг. хьалха кхы Ӏаяха дукха дацар вай гӀалгӀай дошлоргаш. Царех цаӀ Орснакъ хиннав, ам бакъда из ший дӀаболабаь болх бизза дӀачакхбаккха аьттув баьннабац цун. Ӏоажало ханнал хьалха вайцара дӀакъоастадаьв из. Тешалов, цо доладаь хӀама цун дезало дӀахо дӀачакхдоаккхаргда аьнна. Цо иштта патриотически беш бола болх дукха афишировать деш вацар. С 97-го по 2002 год при президенте, общественный совет при президенте яхаш цхьа организаци яр, цигача болх баьб цо, общественный совете болх баьб цо. Ший удостоверени долаш болх беш, общественный болх бар из по республике. Ӏилман болх, ший даь, ший вахара никъ хаддалца чакхбоаккхаш, цу накъа латташ вар ер, хувцаденна доацаш. Из болх беш чакхваьлар ер ший. Дера, дера чакхваьннав из, ший оажал хьатӀакхаьчалца из болх ма битабац цо. Из ше уже кӀалвиса уллача хана из цу йисте ца даьккха я словарь из. Дагадоалаш из болх, из бахьан долаш ма дий аз яхар, из хьарадаккха, хьарахеца безам болаш да тхо, из болх йисте баккха, цо дӀаболабаь болх дӀачакхбаккха хьожаш да, Дала аьнна дале. Беркате дезал ба Чопанаькъан Орснакъа, шоай даь сий лакхлоаттадеш, хьанал къахьегаш хьабоагӀаш. ЛоархӀам болаш, дика ши воӀи ши йоӀи да, сесагаца Ӏимерза хиннав. Цудухьа иштта дезала, ши воӀи ши йоӀи, шоайла иштта барт болаш, шоайла из безам юкъера дӀа ца боалаш хьабоагӀаш ба. Ши йоӀ маьре яхай, лораш ба шаккхе. Ши воӀ военное училище яьккха, Буродара МЧС болх беш ба. Даь оагӀув, ну, дас дӀабихьа никъ дӀахьош бац ер дешара, в смысле, специальностях. Но цо мо хоза эздел леладеш, нах лоархӀа-лоархӀаш, нах сий деш хьабоагӀаш ба. Гаргарча наьха дика а во ший хеташ, дог лазаш, шийна могача тайпара гӀо а деш, ваха хьежав программа турпалхо. Къаман кхоанен уйла еш ваьхав. Царца яьккха ха, царна гӀулакх деш, цар даь къамаьл тӀехьа тӀайоагӀаш, хӀанз вахаш, накъадаьнна, лерхӀам болаш, накъадаьнна цунах хеттаргдола мотт. Цунах фу аргда аз, цар цунах хьаийца пайда, цу къамаьлах хьаийца пайда. Сай урокаш луча хана, аз нагахьа санна из деча хана, патриотически болх аьле оал. Цу патриотически балха дукха масал доаладаьд аз, цар дийцача къамаьлах из деш. Тхона массанена тахан дагавоагӀаш, веза везаш дий хьона, Ӏоажала да хӀама мичад. 2005-ча шера хаьдад Ӏилманхочун вахар. Кхоачашданза дисад цхьацца дола балхаш. Цо баьча балха лакха мах хоадабеш, паччахьалкхен майдилгашца, сийлахьа грамоташца белгалваьккха хиннав из вахача хана. Чопанаькъан Орснакъ веза лоархӀ из вовзаш мел хинначо. Шийна тӀехьа хоза цӀи йита дӀавахав из. Цун сийлахь Ӏилман балхаш, вахар довза вай декхар да. Дала аьттув боаккхалба вай уж мо бола къаман къонахий беце а бе.